Hello everybody, mui Subhas Priyo Chakma. Te henjan ago, video bo ses guri guri ekka comment odi jani jiyo, hone henjan ago. Again, ikko guitar lesson loi ecchong. Ganno otte Megulo De Babu Dugino Boi. Bekkunor otte hub ikko favorite gan. Te mui ecche ibe lesson anyong. Mui bej hoda no honei ganor lessonot jangor. Ei ganno ecche mui lead-o degei dim ar chord-o degei dim. Ganno to bojede G major, C major, D major, G major. Ei tinno chord-e otte ganno ses. Ar rhythm otte gan rhythm bo ligi dong uguredi. Megulo de babu dugino boi, sajonye oye dijone aji je. Sedokkani degei no dim, bises guri otte lead-to loi ejong. Lead-to obode 3 nombor fret, 3 nombor fret-ottun ek, dui, tin, 3 nombor fret-ottun 1 nombor tar, 1 nombor tar, 1 nombor angul. 1 nombor tar, 1 nombor angul, 3 number fret. Dorilung. 5 nombor fret, 3 nombor angul, 1 nombor tar. Te ekko te jabode sliding. Ei 3 nombor angullo sliding ebode. Idu. Ekkere ebode. Hoi nombor? 7 nombor fret-ot. Ek, dui, tin, ser, pach, soi, 7 nombor fret-ot. 1 nombor tarot. Sliding elode de. Te aro back jabode, ikkunu back. Ei 1 nombor angullo 5 nombor fret-ot. 1 nombor tarot. Mane 5 nombor fret-ot ar 3 nombor fret-ot jabode. Ikko tar pore iyanot. 3 nombor angul, 5 nombor fret-ot, 2 nombor tar. Monot ragiyo. Udu gelung so, 3 nombor angul, 5 nombor fret, 2 nombor tar. Tar porotte 1 nombor angul, 1 nombor tar, 3 nombor fret. Ikko aro sliding. Ei 3 nombor angullo 5 nombor fret-ottun 7 nombor fret-ot sliding ebode, 2 nombor tarat. Ikko aro abar emboi, tumi ekka tani tani dole dale siyo. Ei ikko so, 3 nombor angullo iyot tebo. Ei de, 4 nombor angullo hamot lagibo ikko. 8 nombor fret, 2 nombor tar. 1 nombor angullo 5 nombor fret-ot, 2 nombor tarot jebudai. 3 nombor angullo 7 nombor fret-ot, 2 nombor tar. Sliding jai udi iyot. Ek, tin, dui, tinno angul. Ek, tin, dui, tinno angul hamot lagonde iyot de. Aja gorong buji pariba tani tani tele, ar degei no dim ar, arek polla mui abar ebege jonggo. Te aja gorong video bo obossoi gom lagibo, jara beginner ago. Ar video bo otte bhul truti thele obossoi khoma sogendi seba. Ar comment, like, comment, share goccho. Ar jara jara mo channel-ot notun ekka subscribe guri diyo. Dega obo arekko new video-t. Tata.